Gosok gigi, lepas itu terus mandi. Gosok gigi, 1 hari 3 kali, petang malam serta pagi. Putih gigi dan berseri. Bulat, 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 bulat. Tak mulut besar-besar, nampak gigi dari luar. Nafas masuk, nafas keluar, nafas pula baunya segar. Mulut luas, biar lapang, memberus dari belakang, lalu berus ke hadapan dan tertanggal sisa makanan. Bulat, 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 bulat. Gigi bulatan kecil tertanggal ukuran degil, terus bulat, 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 pasti tidak ada yang lat-lat. Tiada lagi sakit gigi, tiada ulat, enggak gusi, gigi lubang tampal kini. Gigi cantik tersusun rapi. Bulat, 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 bulat.